सनबर्न गोंयची संस्कृती इबाडटा. दक्षिणेत उत्तरेची ड्रग्सांची विकृती नाका. काँग्रेसीचे युरी उपरांत आपाचो वेन्झी आनी आदलो आमदार एक्टिविस्ट आदोगाद राधारावाची शिटकावणी. सनबर्न प्रधानमंत्र्याच्या राज्यांत व्हरचो. सनबर्न नाका म्हूण दक्षिण गोंयच्या प्रत्येक पंचायतींनी थाराव घेवचो म्हणून राधाचो उलो. विजय म्हणटा, सनबर्न निमाणें उत्तरेंतच जावपाचो. सरकार खंयची जमीन सावथ गोवान तांकां दिवंक सोदता हें कोणें मंत्र्यान ना कोणें कांय उलोवंक ना. हें ओगी एक पील मारलां. एक इंग्लिशीन ताका रेड हेरिंग म्हणटात. एक मारप आनी मागीर तुका रिएक्शन येता आनी then make a counter. म्हाका दिसता सनबर्न हांगाच जातलें. तुमकां पेडणेकारांक जाय जाल्यार जीएमआर, जीएमआर म्हणटले आमची जमीन. हें फायनली कितें आहा, तुमचो तालुको is now GMR taluka. जीएमआराक जर फाल्यां सनबर्न जाय जाल्यार ते फाल्यांच करूंक शकतात. In fact, we would object sunburn for entire Goa. लोक गोंय क्रिसमसा जो येता, सगली आखी इंडस्ट्री बोलो आसता. Goa is packed in the month of December. हो क्रावड घेवन हे सनबर्न फुलयताय थिंगा. सनबर्न म्हणटाय तो नाकाच, because it has created a bad image, because the image of drugs, that drugs is happening, boys are taking drugs, children are taking drugs, youth are taking drugs, drugs is being sold at the sunburn. So sunburn naka, but good events, bring it, bring it during the off season. Sunburn has destroyed the culture of Goa, destroyed the Goan fabric, North Goa culture of drugs that is happening, the disappointment that the people of North are facing. We are all struggling to ensure that it doesn't spread in the South. If it is good, if the festival is really good and it is worth it, I think the government should shift it to a state where the government has always been showing partiality, where all development takes place. So I would feel that the Sunburn Festival should be transferred to the home state of the Prime Minister to forthwith pass resolutions, both of the panchayat and the gram sabhas, and send it to the government that opposing this sunburn. Bharatiya Janata party सरकार सक्षम आसा. वेळोवेळ लोकांक जे प्रोजेक्ट जाय, लोकांक जे इव्हेंट जाय तेच जातले. लोकांक नासतना कोणाचेरय बर्डन केन्नाच जावचें ना हें आमी सांगू शकता.